Glas iawn yw'r bod mewn troli yn hedfan rownd y siop. Mynd round a round a round a round. Mae'n siwr neu hi stop. Ond pan mor siop yn ormod, dwi'n gwybod beth yn wneud. Mi ddweda I wrtho chi, okay? Mond I chi beth yw a dweud. Pan fydd y mam a troi ei cefn, dwi'n estyn am y ham. A ffawd o golchi, yoghurt, plums, caws glas a jar a jam. Cyn bod fy nhad yn sylwi, dwi'n gydio pinafol cynnau a menyn ac yn ei taflen gloi. Yes, dyn I gefn y troli'n dapus, mae hoelus frigo iawn. Sym y syniad gan fy mam a had